Bueno, buenas noches. Solamente para terminar, por las imágenes que tomé recién, en el monumento al pescador, por los que conocen, o pleno centro de San Blas, que es chiquito. Hoy el viento sur trajo aparejado un cambio en condiciones climáticas, bastante fresco, muy ventoso. Mañana sigue, pero la aparición de las pescadillas, que generalmente entran con el viento sur. Linda pesca y sobre todo la gente que tiene la oportunidad de pescar en esa zona. Inclusive gente que quería excursionar con nosotros, pero de Tres Arroyos, General Roca, Villa Gallina, pero les dije que no porque iba a haber viento sur. Al final los ubiqué en ese lugar y tuvieron muy buena pesca. Igual el lugar es conocido, pero les dijimos vayan a ese lugar que es el mejor. Así que bueno, las imágenes se trata de eso, gente de la provincia de Río Negro y gente acá de Tres Arroyos, suscriptores. Así que para explicar nada más el contenido de las imágenes que van a ver y ya certificar, concretar que el día miércoles 20:30 haremos el vivo. Vamos a ver qué sale y espero la presencia de todos aquellos que puedan estar, y si no después lo verán y contestar todas las inquietudes. No vamos a hablar más porque ya se largo.